Velkomin elskunar mínar og gleðilega hins einn hátíð. Ég heiti Starína og ég hef verið að lesa fyrir ykkur Askur og prinsessan eftir Sirri og Smára og nú ætlum við að halda áfram með söguna. Prinsessan sat og sötraði te með Dofra. Hún sagði honum sögur af þeim ótal mörgu prinsessukjólum sem hún hafði átt. Einn hafði hún rifið við að klifra í virkiðingunni sem umglugti í kastalamúrin. Annan hafði hún skemmt með grasgrænu sem aldrei náðist úr. Kjólarnir flektust fyrir henni þegar hún klifraði trjánum og þvældust fyrir henni þegar hún hljóp túnið. Henni líkuð ekki kjólarnir en aldrei fekk hún að klæðast neinu öðru. Mér langar svo í gallabuxur og stuttermaból, sagði hún. Og mér langar að eiga vini, en ekki bara þjóna. Þau sátu og rættu málin, en fundu eng lausn á vandamálum sínum. Askur og Starri kom að brú sem lá yfir fljótið. Askur arkaði af brúnni, en Starri stöðvaði hann. Passaði, hvíslaði hann og benti honum á hvað heljar mikið tröll lá sofandi undir brúnni. Tröll eru geðveikt vond, sagði Starri. Þau eru líka alltaf að borða fólk. Við verðum að fara varlega. Þeir læddust yfir brúna eins hljóðulega og mögulegt var. Skyndilega rann Starri á einhverju og fékk aftur fyrir sig og lenti beint í fangin á tröllinu. Tröllir hrökk upp með ópum og Starri öskraði á móti. Tröllir lyfti Starra upp á öðrum fæti og skoðaði hann. Askur grýtti steinum í tröllir sem sló þá jafnóðum frá sér. Gerði eitthvað, hrópaði Starri. Áður hann getur mig. Tröllir klóraði sér á bak við annað eyrað. Geta því, sagði tröllir og hristi hausinn. Starri barðist og spriklaði þar til tröllir lagði hann frá sér. Starri bjó sig undir að skjóta tröllir en Askur stöðvaði hann. Þú er runnið á bananahýði, sagði Askur. Og hvað með það? Spurði Starri. Líttu bara kringum þig, sagði Askur og benti á heilan haug af bönunum, þar sem tröllir stóð. Ætlarðu þá ekki að borða okkur? Spurði Starri. Oj bara, sagði tröllir. Ég borða bara banana. En af hverju réðstu þá svona á mig? Spurði Starri. Réðst á því? Það varst þú sem réðst á mig, góði, svaraði tröllir. Já, en ég datt bara alveg óvart, sagði Starri, örlítið ringlaður. Þeir báði tröllir afsökunar á miskilningnum og kvöddu hlægjandi. Það er ekki allt af allt sem sýnist. Það skildu þeir núna muna. Dofri sagði Lilju prinsessu frá því hvernig hann hafði endað einsamall í Svartaskógi. Foreldra hans voru vondir galdramenn sem vildu frekar fremja illvirki en ala hann upp. Og eina nóttina stungu þau hann af. Dofri sat eftir aleinn og yfirgefin. Eitt sinn fór hann inn í þorpið til að leita foreldra sinna. Þó hann væri aðeins barn vakti hann óhug meðal íbúa þorpsins því hann var kominn af galdramennum. Hann var hrakinn burt og þorði aldrei að láta sjá sig þar aftur. En ég lærði að mistökum foreldra minna. Ég veit að illskan gefur ekkert nema illt tilbaka, sagði hann. Og í þeim töluðu orðum áttaði hann sig á því að það hafi verið rangt að ræna Lilju. En hún virtist ekkert leið lengur og hlustaði á hann af mikilli athygli. Nú var Askur og Starri komnir afar langt inn í skóginn. Mikið var þetta skemmtilegt tröll, sagði Starri. Já, það, sagði Askur, en fraus skyndilega í miðri setningu. Starri fraus líka. Bein þeirra nötruðu, því frammi fyrir þeim stóð stór og ógurlegur dreki. Askur og Starri gripu fast hvor annan. Allt sem á undan hafði gengið fölnaði í samanburði við þessa ófresku. Drekin reisti sig upp á afturfæturnar og drenginir gripu báðir til vopna. Hann spúði að þeim miklum eldi
svo þeir urðu að stökkva hvori sína áttina. Við verðum að ráðast á hann, kallaði Askur með sverð á lofti, en Starri stóð grafkyrð og horfði í augu drekans. Nei, sagði Starri rólegur og stöðvaði Ask. Vistu, ég held að drekinn sé hræddur við okkur. Askur slíðraði vopninu og drekinn róaðist. Í Svartaskógi er aldrei neitt sem sýnist eins og við höfum lært í dag, sagði Starri. Drekinn stóð í varnarstöðu og fylgdist með drenginum. Ég skil, sagði Askur. Drekinn var bara eitthvað að slaka á hérna og svo komum við og hreyttum hann. Askur og Starri gengu rólega upp að drekunum og lögðu vopn sín til hliðar. Þeir útskýrðu mál sitt fyrir drekunum og eftir að hafa sannfært hann að þeir vildu honum ekkert illt var hann mun rólegri. Askur og Starri fundu að lokum kofa galdramannsins. Askur dró upp sverð sitt og hrópaði Komdu út og bestu við mig, göldrótta úrþvætti! Dofri steig varlega út úr kofanum og Lilja prinsessa fylgdi á eftir. Askur bindi sverðin að honum en galdramaðurinn hreyfði sig ekki. Lilja prinsessa stökk þá fram. Nei! Kallaði hún. Hann vill engum mein! Nú var Aski nóbóðið. Má maður ekki berjast við neitt í þessum skógi? Spurði hann neykslaður. Hann hefur lagt á hana álög, sagði Starri. Halló, hver er prinsessin hér? Hrópaði Lilja. Askur og Starri litu sposkir hver á annan. Ég, hrópaði hún. Hann Dofri vill öllum vel. Hann á bara við smá vandamál að stríða. Hún útskýrði fyrir þeim að galdramaðurinn rændi henni bara til að bjarga sér úr tísku vanda. Já, ég sé það núna. Alvarlegt er að sjá því maður, sagði Starri. Askur var hjartanlega sammála. Aldrei höfðu þeir áður sé svona ferlega ljót föt. Þeir voru þó ekki lengi að bregðast við og heimtuðu öll þau efni, tæki og tól sem galdramaðurinn hafði upp á bjóða og hófust handa. En hvernig föt langar þeir í? Spurði Askur. Mér langar bara í svona venjuleg föt, svaraði Dofri. Svo ég fallin í hópin. Fallin í hópin? Bull og vitleysa, sagði Starri. Það sem skiptir mestu máli, sagði Askur, er að vera í stíl við sjálfan sig. Fyrr en varði var Dofri galdramaður komin í fínustu föt sem hann hafði nokkrum tíman glæðist. Þú verður líka rakaði skeggimaður, sagði Starri. Og var ekki lengi að skera á hann hvert einasta andlitshár. Og hverjum hefði dottið í hug á bak við alltaf þennan skegglupa væri að finna ákaflega myndarlegan ungan mann. Dofri þakkaði fyrir sig og baðist leið innilega afsökunar á að hafa rænt Lilju. En viltu ekki bara koma með okkur? Stakk Lilja upp á. Hann þáði boðið, glaður og saman gengu þau í gegnum skóginn með bros á vör. Þegar þau nálguðust Pamilan, heltust áhyggjur yfir Ask. Leiðin lá heim í kastalan og brátt kæma því að Askur kvæntist prinsessunni og gerðist konungur. Hann gat ekki glaðst yfir þessum verðlunum, þótt verðleg væru. Honum þótti þessi örlug ekki henda sér og sagði Liljuða. Hún var á sama máli. En hvað er mig langar ekkert að giftast þér, spurði hún. Þú ert alveg ágætur, sko, bætti hún fljótt við. En þú þurftir ekki eins og að bjarga mér. Þegar Lilja kom heim á samt nýjum vinu sínum, var mamma hennar himinn glöð. Hún byrjaði strax að undirbúa brúðkaup Lilju og Asks. Lilja gat með engu móti sannfært mömmu sína að hætta við. Því var eftir til brúðkaupsins samkvæmt áætlun. Kastarinn fylltist af gestum og athöfnin var í þann mund að hefjast. Askur svitnaði ákaft þar sem hann sá enga undankomun leið. Lilja leit yfir salinn sem var fullur af þöglum gestum. Það heyrðist ekki einu sinni söngur í fuglunum sem flögruðu fyrir utan. En drottningin var afar spennt því loksins yrði konungur í ríkinu á ný.
Um leið og klukkur kastarans fór að klingja, fylltist Lilja skyndilega miklum kjarki og steig fram ákveðnari en nokkru sinni fyrr. Stöðvið brúkaupið, hrópaði hún. Við þurfum engan konung. Hún horfði til gestina. Askur er frábær gaur, en við þekkjumst varla. Hélt hún áfram. Ég lærði ýmislegt sjálfa mig á meðan ég dvaldi í Svartaskógi. Hún leit til mömmu sinnar. Og það eru sko enga skildur konungs sem ég gæti ekki tekist á við sem drottning. Hún sneri að fólkinu. Hvað finnst ykkur? Á ég ekki bara að vera sjálfstæð drottning? Mikil fagnaðarlæti brutist út við þessu stærstu tímamót í sögu konungsríkisins. Aldrei hafði landinu áður verið stjórnað af stelpu. Askur og Starri gengu glaðir út, hönd í hönd. Og flestir voru ánægðir þrátt við að ekkert brúkaup hefði átt sér stað. En drottningin var aftur á móti áhyggjufull og taldi alla von úti. Hvað væri konungsríki án konungs? Þá tók daga og vikur en Lilju tókst loks með öllum sínum sannfæringamætti að ná henni á sitt band. Drottningin var alltaf stolt af dóttur sinni eftir það. Því hvað var konungsríki án konungs? Nú, drottningaríki. Og þannig fól það að Lilja var drottning. Hún hugsaði vel alla í ríkinu og allir hugsaði vel hvernig mannan. Það var þá ekki nema nokkrum vikum seinna að ástin fór að blómstra hjá galdramanninu myndarlega og Lilju drottningu. En eftir dvölina í kofanum hans höfðu þau kynst vel og séð hvað þau áttu margt sameiginlegt. Dofri var órólegur með þorpsbúa í fyrstu, en með tímanum komst hann að því að þeir voru hitt besta fólk. Þeir höfðu engar efasemdir nýju drottninguna sína og hennar vegna tóku þau Dofra opnum örmurum. Þegar hann varir fór fólk að þykja galdrar hans forvitnilegir. Svo fór það að gera sér ferðir inn í Svartaskó og fékk þar að kynnast lífríkinu góða sem það var að finna. Það var ekkert svo slemt eftir allt saman. Dofri ákvað að flytja í þorpið til að vera nær Lilju drottningu og uni sér vel þar. Askur og Starri flutti í litla kofan í Svartaskógi. Þar sem sólin skein og grasið var grænt. Lífið hafði aldrei verið betra. Endir. Ég heiti Starína og ég vil þakka kærlega fyrir mig og munum öll að við erum öll almannavarnir og vonandi hittumst við fljótlega. Bye!